pacik babarang bacingki baduku ambolo balik kencame bantu yo pulang bansat kok baju terak tu mere cuy tu kato gadis saya nak bagolek-golek bapak tangah rumah de tuane kini cuy tu dende kandung nampak de bapak kandung kini dapet lah ngasuang jo pitana tak dicari ilie jo mudik kok iyo kini kata orang nang kata awak malah iyo pulo cuy tu mula pandapet bapak tak bau tak bapak nang bajantuang cuy tu kata gadis sainat kalau pati orang ke diri cari lau suasanya nak dapet anak dibitukan saja dapet bapak bantu menalo kabo saja cuy tu nasib kakak kandung ambo salamu bapak di dalam banda banyak bana ya kadila doangkan salamu kakak laye kaduya banyak bana kalau tangguangkan doyai pinsan-pinsan lah bapak rambu sama menangah kato kenanak kanambon suwi ndak katangguang saja hati kok piti sadang elok banyaknya dapet dia nak kanambon sula bagalang gadis saina tampil lontin di mari kamanancang subang di talingo bakilek cincin di jari cuy tu pancarian abu sagama tuan sadang bacar itu juga disai nak bala oleh busama pulang indak katangguang leli tak bada nengkok baju terak tu mereju sirawa tumbok tu mampik baju tak namu kamanukah cuy tu kato sabananya satu nampak busama dari jauh tagage bapak kok duduk di song-song anak kandung itu tuane indak dena sodona batanam padi situ ayayona labadoso gadang ayayona kabake bumuyang badoso gadang ayayona disangkona cuituana honak kanduang ampunilah ya sekali kini bupunyo buyong na tak masalah haya manangasong mama kandung mananga kato-kato na dalam sure agi mo ayayona sekali kini yo nak kanduang si gumpai ayo pai kaladang jale si banyak doyai marimboju oh ya oh kanduange ya kanduange Honde Waya tak ada masalah sami yang yung
nembak salah ko mana kabake ayah bawa topiti dibawa pulang daso ayah yo ya hondak tabale akan duange Bapalun-palun tibo te rumah buru indak katangwang bunyi tangi sakancang tangi busama sakancang pulo tangi bapak lah kancang pulo tangi mandi nadik lah mamaki pulo sama badoa nasari itu cuy itu orang ni kini badusa nak bakok tangi kamanangi mencalik piti pendapat tak mencalik anak nambonsu pakai barang. Iyo suko nang bapak lai sajo suko kan bapak lai bapiti kalau bansat babalik pulang ke kayu tibo di punggung landekan duange kini cuy tu sarato bapak kanduang ambo jo mande kanduang ambo sekali sarato adik bonsu ambo dangakan lang ambo mangecek kini iku carito tak badagara iku carito dalam mati nan adik kini bertambah gadang juo nan numbu bertambah lanjut juo adola dapet lawan kajunjangan banamu ditulikan tuh Naninyo pulang ke tampek ke rumah kita, nanambo pulang ke rumah gadis Rubaida. Itu kata orang bersama, betapi tangannya dekan aduang otuan. Lasamo sanang nanatirang batigo tutu itu wana samanso tu dapetkan laki anak kini ditulikan tutu itu kajunjuangan anak inyo nanggolek datang bagolek nanggolong datang bagolong tapi nak kandung danga kemolale ko kanamo manengke itulikan tu ke rumah kita mola kini pilih calik mola rumah kita kok kita nak kurang mangake kita kurang makan kurang manumbuk kita kurang turun cuy itu bangsat kita di negari sado indak sado di kita sado lai sado di orang cuy itu kato jawat mandekan don tando bangsat kita nak tantu nang kayo kita cari nang bangsat lawan nang kayo yo mae Itulah kato anak kandung lah sama menurut pulenta tentang itu apa nan jawab ditulikan tu kini itu sabananya sabalun pakawin yang kini dilangsungkan tu tagak ke rumah dahulu di rumah baru kita barang ale tuane itu minat ditulikan tuh lama nuri orang tentang itu padori sirongkok kabarale ancak jo rumah baru kabarale cuy itu kato ditulikan tuh mencari nasib gadis Rubaida ibu banati ditulikan tuh itu baniak rumah ketek dibuat dahulu cuy itu kato dalam hati. Oh kalau curi tu na etara papan ditara mangkok ka dibalik kalau curi tu dikabakan seolah terima kasih na Indah
indak dietong-etongkan hari, indak dietong-etongkan pakan itu karajo ditulikan tu painyo katoko simin painyo katoko basi cu itu bana saman sotu nambara basi ka sampai nambara simin ka sampai cu itu bana patengangan ng kayu nyo cari pulo barabana pokubi kayu ka sampai membuat rumah ketek sajo 2 buah bilik katoinyo cu itu pinta ditulikan tu senangkan hati menangakan tukang dicari banyak-banyak bunjirak capek rumah sudah kalau menurut perintah ditulikan tu 25 hari rumah sudah cu itu bana katoinyo tantu raklah bielanekan doang oh tukang bakal rajo tuene de lamu lambe de masuk itu lamu le tukang bakar rajo dan sari 5 balik bakar rajo cu itu bana sama sotu dek lanya orang bakar rajo tentu capek ke rajo sudah alat tatagak ke rumah kini datang ke rumah matok saja 3 hari jo sampai hari sudah pulo dari rumah kata ngatok lantai dibuik nolah sekali samo dilepo suok jo kini dah de tuane pilih suk di dalam padi babelok pambentang abanda dan diambo kini tak mamilye kini yo kanda hati pokok diudah nembasamo kalau ba itu dai tarapapan ditara mangkok dibalik kalau cuy itu dah bersama kabakan iyolah sanang samo dalam hati tak ngado bakacikkan hati tak ado kini basinggungan kita dari dunia kini sampai kai kira paci umanat salah satu tak ngado mau pe dalam hati abu samae sudah tapik kini paretongan nanaye ka ampiang habijuwo kini cuy tu di kanduang ambu minta paramisi kami pulang tantui ko pulo ka kami abe kan cuy tu katorang bersama kato sampai sama so itu indak torantang panjang bahan ala babalie inyola pulang kamanuju malani rudin sanang hati indak tabado cuitu bana saman sotu ladapek kato nenta suwai samo saili samudi dan inyoti ini tak ado yang basingwangan hati seorang yu menikul akan menjadi komarang sumando konten cuy itu bananya hati si Amirudin sabik panapik baladian daripada orang nama Amirudin laka 70 tak masuk juayan sekali samo sanang manarimu minantu rambu sama dewa nyala cocok peretongan kutimba balik samo diangkit bisuk pakawinan indak toetong panjang bana tibo jo kue jo yang konyo patang kami jo malam Jumat kinan dibuek pakawinan samo dikawinkan orang kadonyo nak samo sanang dalam hati nak samo saje kiroki
tuane sudah mula perhitungan padek letak ko hari nang kakawin malam bekonyo kakawin kaduonyo samo diselamatkan kini kaduonyo lasa cocok dan nilai jomudi urang ko laba satu padu biar ko amak dan jo anak lah samo sanang perhatian lalekan duangai laba bondong dan urang ilia jomudi sadang karuma rambu sama na sadang karuma merudin cuit tujuh samo dibagi koma samalan itu samo dijatuhkan ubat nikah Citu bana sama sotu sedangkan orang mula kawin sama lentu lah sudah kawin tolak takkan ketimba baliklah selesai cuma menakut dan hari kabar alik citu bana nyobar alik gadang semua alik 3 hari 3 malam seorang laut tuan indak katangguang kembanya udang indak tamue di dongkala di malimpa pulo kadaun tarung indak tabado kini kabanya orang indak tamue di nenggari malimpa-limpa kini kanan labung cuitu bana saman sotu cuitu mola karami alek ketimba balik cuitu alek kadang orang nang kayo kabar alek cukui lah kini pamain kini ado rogen ado biola cuitu bana keseni itu indak tabado dirami umat cuitu bana nak daro jo marapule duo marapule 20 si anak daro neng cuitu neng di kampung tu bado udah banyak neng cuitu bersama kawin indak tabado sanang hati indak tabado kini sanang hati lah cukup pakawin samo sekali itu nanamonyo nan sagitigo samo menjadi karajo kasadonyo adik busama lah basanang hati nen busama cuit tujuh merudin lah cuit tujuh di mano jawi tak kakanyang dari pagi nyobaku balo di mano lah hatinya tak kasanang lah dapet nembat tigo kanyo cinto demae dapet laki ni nenyo cinto lah saili samudi lah kasamonyo dibagi karajo sorang-sorang karajo kini sorang inyo konan sorang karajo malah menjadi ditulikan tuh konan sorang kini neng karajo yo manggale balik ke kota Padang samudit dirikan toko sa pintu sorang mama rumah jorang sumando cuetu bana mola elo atinyo indah ado etong kabaetong nan pokok cari samo kamantari kok talabi bana inyo kaiko agi inyo pulo ne kamakan cuitu peretong keninyo nembatigo tak ado mau pe ati sorang duo samo bajuang inyo bakarang ajo demae
Lasa minggu sudah beralik kita letakkan inyo ka menuju balik ke kota Padang ka Manggale inyo di sini sama jo muda rambut sama Mirudin cuy tuju sama dibawa mula bini sorang-sorang sama dibawa mula kadunya lah sanang hati sakuti kotu tampik tinggal lah ado nama nanti di mana pulau hati tak kesanang kok pokok indak kaman cari pokok kenado pokok Amirudin cuy tu bana sama sotu sama dibagi pokok sakit seorang pokok Manggale kita sama nanya sama bajuang kita kini nak sama hidup elok kita indak tu etong le panjang bana lah dapet kata saya yo besok pagi nyo ke kota Padang kabaka dai di tokoi inyo tuane hari badarok siang juho apa tando hari ke siang menyabi orang di Subadang babuni tabu kasadonya kok matahari memang kata bik likui lalam di cayono sepangala matahari tabik disusun alap pakake kini-kini dimuek kakate otoinya maninjau kampungnya tinggalkan kota Padang kini kanyo jalang ndak ado kini berarti dan sadang berarti samogang adang laut tuenei anak orang dari Salido ke Pasar Sadang Paneari bialang abi kasadonya pokok leati nembati go molalape tinggal ko maji tulikan tu nambah rampik memang lapai sama sepasang inyo kini sama barangkik sepasang seorang ka menuju kini si kota Padang ka Manggale dan inyo nan di sinan lesudah barang kadimuwe inyo ka barangkik anyo lai pulau Talam dan pulau Tarika ketiga pulau Bantuk Taji jawab salam dulu bapak jomande yang ketinggal minta selamat kami pulang pangai dekan duangai lamu kini oto di jalan mampiang katibu di kota Padang lah tibu kini tolak takkan tibu ditampik bakal di lamu dibuka lah toko sakutiku toko kena dua pintu sapintunya ajikan kabusama sapintu cuk mujangan Mirudin cuy tu bana inyo sayo cuy tu bana inyo sakawan sama bakawan kini ka ampenya lasana ngatinyo ka Manggale salamu busama ka Manggale nak katangguang nanya pancarian yo lipek takule jua Bali nan sari-sari cuy tu bana sama sotu bak piti kananya sajo maru piti kok nanyi cuy tu bana murah rasaki ya busama ado bana nasib nenelo tibo diawa nempa mahalang demae karai
esok jinjang laboto semikin tagak di tapian dilai memang sanang kiro-kiro kok dibatin namu perhatian cuy itu bana lah saman sotu rasiden dari Bangka Hulu sadang balai tangah lawi kita antikan orang di Padang basanang hati mula dulu kini nama mak konten nam bansat kita sabui apa nang karajo nama mak tibu di kampung ko ado sawah seketik lah nyojua patut jua kan nyojua patut nyogadeken lah nyogadeken cuy itu karajo nama mak kan yang kayo barang nan takui di nyodapek kan nyola barang nan bagak melo surik duo cuy itu bana saman sotu tipe de mama kan ruanginyo tak tantu kini pancari lala suntuk bana pangananyo de lambe lamu sama so itu sado dan sawala lindang kanyo jua sado itu para la abi pulo tak cie-cie kanyo lelang tapi ndak sampai mula di itu nan penyakit kacu itu juo jatuh mularat bansat bangana demae ulu memang liwa balam tigo rayo kini bapuyunyo panjang dangui da ulu mama iyo tak bilang kayo kini lah malam tidur tak basalimui itulah nasib kini mama kandung tak ada seorang orang kanan ibu kok kayo da ulu tanggung sombong inyo talabi bininyo nampak yang sombong tak tahu kini di dusa anak laki cuy itu bana sama sotu dek lamo roda di hati lambek jolamo kabapu tata impi abi mama kang tuan dek malang tiba di mama cuy tujuh nyokarajokan tak ada sawawak lah sabi kasadonya Maleyak-leyak karajo kaulai orang cuy tu karajo mama kang anduang Adek malang tiba di mama tak pesek penganakan nemburuk kok nemburuk kini kadi cinta masa banta tiba di diri tak pesek badan kanak mama liang tuanai Tapesik lah badan kanan buruk tarambu inyo kanan malang tak ada piti awak kini sawala sudah dan dilelang dijual patut dijual tak ada ulai awak kini pindah ke punya orang di Maliang jawi orang dalam kampung indak bana jawi tamaliang indak banyak jawi nan Tapi lah jawi dua ikut cuy itu kerajo mama kandung dek malang tiba di mama jawi tak bisa jadi piti awak tak tangan kok lagi gadang Oh di sungai lah batang yo Selama padi dia kamarau babelok tarui kapariaman manjule ombaknya pulau panyu. Nen salamo de mama tatangkok karajo kamamaliang yo ampu kini kane tangan tak ngado si kurang kamanolong de tuanai.
Dek Sari kini jo 2 hari cukup seminggu 2 minggu pacar barito kabusama bisik dah suiti body urang masola mamak lah membuat jahe lata banam dalam panjaro. Mananga mamak tabanam dalam panjaro apa nak kata pikiran busama biar merasa badan dulu di mamak tetap dan mamak kadang japui salih pulang mamak dalam tahanan biar ngabi piti di tangan dia kawansat badan balik na mamak tetap di jangan apui detuan Labayo busama kini jo Amirudin nang kato Amirudin kok sakit busama sakit ambo kok panjang busama tuan tu panjang ambo sama to cabui mamak kita cuy itu bana sama sotu biarlah ngabi piti di tangan pokok tercabui batantaran dan dia jahit sama sodolu kabusama jo itu kini kita balikkan bunyi tantu masing garan kamanakan cuy itu kato Amirudin pabilo kita cabui molana mama itu cuy itu kato Amirudin dan menurut kini ditantang udah cuy itu bola dekato inyo sanang hati sama so itulah sudah perhitungan kadibuwe kamanjapui mama kanduangi inyo tuane itu mula didik kanduang pulang lah kita nenda ulu magi tahu kamande kanduang kita masuknya mama lambu jahit kini mulai nyola dapet kini kanetan di polisi apa kadayo badan dia kalau tak ada kita kabar pikir itu banasa masuk tu hari bertambah dan kota tercabut di kita batantaran dan indak kata bongkar batantaran dan percuma kita diam dalam kampung itu kata orang busama sanang hati indak tabado sabek kamanjapui mamak kang anduang detuan lah sudah padek peretongan sanang hati indak tabado kamanuju kampung Cimaninjau Samo balik inyo pulang samonyo kunci toko kasadonyo kamancabui na mama kanduang nan tabanam cuitu kato dalam hati kato sampai samanso itu indak torantang panjang bana lah tibu di rumah tolatakan nanari sapatang patang itu bosobuk jo mandi kanduang mola sorang-sorang inyo tandokan buwe paretongan hari itu mama kadicabui cuitu katorang busama tibo di kami di padang memang basanang hati tibo di mama baa nasib untung inyo cuitu katorang busama
Biya berang yo da ulu kapado ambo biya banci mak liyo do ulu kapado ambo nanda soli yo kito bangale ne mae Labaran ke keninyo besok pagi ka menuju ke kantor polisi di bawah piti elo-elo. Cuit tuana mupakatnya mande bersama pai pulo. Serato menantu pai pulo mencabui mama kanduangi. Nyo tuane. Babelo la padi kini tengah rumah itu lawamban ditarate na samo tarang tugali padi. Kalau ingin menanga carito abu sama caliak ke toko tanah makini di sini nurang menyimpan. Babelok lapadi tengah rumah tak ngado kini kaladang lai babelok kini kamuaro. Kalau dinokkan pikir carito rambu sama tak ngado sambung neka datang ikola tutui penghabisan singgo iko carito kajadinya maei. Baragan buni oh anak sangawe ilanan tadi baragan dagang orang labaran suela pulang dagang ka
di mana laki ni yang Wajilai bajaga mangku abi talamnya jua seri abi carito masuk kita etong kejadian di mani jauh tong legala nenjo namo banamo kini siapa amat padusi banamo sirasi acu itu bana saman sotu olio ado baranak dua orang seorang kena nak perempuan seorang kena nak laki-laki sama ampamu anak balam tuanei dalam daerah Simani jauh liau tak bilang bansat dinanggari baabana ka bansat liau kurang mangake kurang makan kurang manumbuk kurang turun sado indak sado diliau sado lai sado diurang jo itu anaknya gadangkan akarajo kini apa amat liu karajo kayu api otuanei mande manjawe upa manumbuk tapuang jo itu anaknya gadangkan cu itu bana sama sotu sadang de anak kandung inyo sari ado sari banamu siapola namo nak kandung inyo banamu mudo orang busama perempuan banamu gadis sainat cu itu bana sama sotu sadang demudo rambu sama sadang sekolah inyo kini ampiang katamat liau sekolah SMP cuy tu bana sama sotu indak to etong panjang bana indak to etong pakan jo bulan ampiang katamat inyo sekolah beda de dari orang yang banyak kok baju terak tu merek sirawa tumbuk tu mampik namun si kongola nekan duang honyo cubo laju Bakatola mudo rambu sama kapado ayah kontaninyo Oya kanduang danga kemola ko jampang taman awak di SMP kamano badan kamanyang ambuang manjawat lah bapak kanduang inyonde nak kanduang mudo rambu sama cuiko kini tanam si pulik kaladang juo batanan jaguang cuiko kok mana nasi didik kanak sekolah pulo le kamanya ambuang na wangi nan bapak kanduang inyo cuy itu kato bapak kanduang denak kanduang dangakan molajan sekolah kama nyambuang na ekang sabui cuy ko nasi untuang kita yona ho kurang mangake kita kurang makan yona kurang manumbuk kurang turun sekolah pulo yona kama nyambuang dole
Atok gentiang toko Batawi kakida jalannya kamu aro sayok sentiang onak kandung tabang nak tinggi awak suka dunia nak satu kalau cuy itu kini kandak buyang iyo tak kabalaku dona pinta buyang yona. Hinda toetong kini panjang bana tak jadi kini nyo menyambung sekolah kini nyo katamat sekolah SMP leapo kadayo ambai lubang tekali ombak tibu. Kola kamadu di kawan samo gadang urang kamanyambung sekolah SMA kini awak katinggal lema di balakang lema. Alabana dan batik deragi deta salili juo di kapalo memang cajik koma awak pun suka taimpi kang ngato dinangka ayo tuanei Bapak kandung aye matose rak sumere nembak manik putih yo talinyo ba intan putih pangarangnya jatuh dua jatuh pun tiga indak ketangguang mama ngati sekolah tak dapet kama nyambung ayat tak bilang bansat bana jo apo sekolah detuanei oh kadisang ambol anak kandung ngei sadang nangi juo pulang lama ande kandung bujang mencari anak kamana ngangi onak kandung oka daran diri dadi apo buyang kabaca kak mangkok manangi jupoi kokok bautang buyang ngendi urang dia lamang ngande kamamba ayo tuan nang kami dekandung kaba utang cuma dan itu dibanakan sekolah tak dapat kata bapak kama nyambung dan awak memang bansat bana onak kandung dangakan mola kalau cuy itu pulentang ayah turutkan saja dulu yo nak kandung lambe dilamo cupu itu pikir bapikir sama seorang sekolah inyola katamat kini tak dapet kama nyambung lai bapiti tak ada sarimiyu
duduk taman nuang anak di nalangang sambil berpikir sama seorang kamano piti kadi cangari demae. Dalam berpikir sama seorang datanglah sore dari kota Padang. Orang pos kini kamangan tak kenyo ambil sore dia busa mau kan sore datang dari Mamak Konten. Kok Mamak Konten di kota Padang tak bilang orang kayo gadang. Laba toko na Mamak dua pintu kamanakan cuy tu kaya dinyo landekan doang diambillah sure di busama timbang tarimo mola kini jorang pos nyobato sure di busama ado nang kamanakan konta nambo manamu mudorang busama kota ado karajo koma di korong kampung datanglah kini nyoka kota Padang manggale samojo mangama tuanei. Kato sampai samanso itu diambil sure sama seorang dibawa ke tampek mandi kandung sarato bapak kandung inyo. Sarato dan adik konten inyo badu sana tak ada kabatan walang. Iyo tuan Kanduang sarato bapak kanduang ambo sure lah datang dari mama. O suruh ke Padang hari kini cuy tu bana katoli. Oh kalau cuy tu naik tarapapan di tara mangkok kadi bali. Kalau cuy tu buyang kabakan baabana di dalam hati naik. Kini cuy tu dindekan luang pado barimbang tanggal ladang biar karato badan dulu. Pado tak ado karajo di korong kampung biar maranto badan dulu katampek mamak cuy tu kato orang busama. Honak kanduang dangakan mola kok jampang buyang kakarato babelok padi tapi wana. Kok jampang buyang nak kata naranto apo kadayo kami tinggal cuy tu kato mandekan duan. Cuy tu lah kato mandekan duan. Tatata indak tatata manata si batang sampai di taga indak kata taga pak mana ngakalanak kanduang hola aye lai ye tuan Talam pulau Tarika ketiga oleh pulau Bantuan Taji. Jawa salam dulu mandeka tinggal awak barangke biswe pang agin. Hari
badaruk patang badaruk mula malam la malam candonyo hari sapicang tak namu mato lalu dalam lenari malam yu badarai bunyi kuku ayam mapo tandu wari kasiang la badara kini badarun tamiyang miyang rangka balari basera candonyo ambun la siang candonyo hari tuanai la siang candonyo hari sapangala matu hari tabi tagak lainyo disimpan tigo kama nanti oto pai ka padang cuitu bana saman sotu dek lamu mula menunggu oto lalu la oto kini diambil oto yang busama baranti oto di sinan manompang Pak Ambo ke kota Padang dapet kenduduk di belakang inyo nanyi oto la jalan la oto tolatakan sungai Batang jo maninjau kanyo tinggalkan kota Padang kampung kanyo jalan di mano hati tak kadandam ajik la tinggalan dekan duang Ola samola seorang tuanai barangkek muda ya Arang busama ya busama menuju kota Padang kini nendek lamo kancang jalan motor tibola kini di kota Padang baranti motor di loketnya indak kasangguang sanang hati kamano mama tuanai oh kadicang hari landekan duang jalan inyo samosong orang lambek di lamu di bajang alam tapampang merek toko mama tak merek sultan rajo bujang ikonan toko mama kandong dipandang-pandang yo dari jauh bantu kamanakan kontanang awak tuan kaja di mama kanduang inyon denak kanduang danga kemola salamu kini mama tinggalkan cuiko bana nasi untuang kok baju terak tu mereh sirawa tumbok tu mampik cui tu bana kamanakan kong anten Kanyo bimbing di mama kanduang inyo di bawah cando ketik rumah cuy tu bana mama kanduang mangkuk talabi sayang jo kamanakan mama tak ada beranak seorang juga tuanai
Nak kanduang danga kemola lai cuy ko nasi untung buyang ba ko lambe nak buyang tibo siko mama dalam kamanunggu cuy tu bana sama sotu honde tuan danga kemana nendi wan kini ambukan sadang basikola ba kena ambo nang kapai tamat SMP ambo kini yoan Bakato kamanakan cupo itu indak toetong panjang mana tak palu kita bacarito panjang lebarnya kini lah mandi buyang dulu nak kandung suka pakaian nambarasi tuka lah baju jo nenelok cuy tu kato mama kandung tentu lah inyo kakak mandi sanang lah hati rambu sama tuan Lah sudah mandi mudo rambut sama kalau keninyo kama makai indak ketangguang foto rambut sama ko salamu busama mola di toko mama indak ketangguang jual bali lipek takule jual bali nang kata orang kota Padang indak membali indak mola macalik busama oleh jadi jual Ketonan sampai sama so itu indak torantang panjang bana kini cuy itu dinak kanduang unyi lah toko dulu jomin tua mak disuk kapai ke kota Bukit Tinggi menjapui barang gale kita tinggal labu yang nak jomin tua cuy itu kato mama kanduang malaki mama tibo isu naik Kalau cuy itu dan tara papan di tara mangkok kadibali kalau cuy itu wan kabakan sama sanang dalam hati biar kami tinggal jomin tua pirak capek mama pulang isuk jelamo kami menunggu lawan Mama berangkat dari Padang ke menuju kota Bukit Tinggi tersirok darah kadang-kadang mencalik ke mana akan mintu meracun hati kayu kalek lemadang di lurah nyotara mangkoknya lampaikan hati laki mintu pandanglah sudah di mulut malu mengabangkan lanakkan duangai Mama barangke anyolai tinggal mudo rambu sama sarato mintu kanduanginyo Indak katangguang sanang hati mintuo mati ngajo kamanakan kontani nyopotong kamanakan memang babayo Ponak kanduang mudo rambu sama nang kita sangat baduo nang di rumah jelamo bana nak kadai kadibuka memang hari badarok patang lapatang hari tolatakan kiro kan hari bukuan nampatang Tutuilah kadai nak kanduang kasamonyo mama kok bisue pulang pagi yona Tentu hari badarok malam juwo indak katangguang kini sanang hati cuy tu bana mintuo nyo sanang hati busama mola tidur di tampek bilik seorang mintuo di hati anjuang tinggi
Tapi antapo nyo sabui di busama ko marungi-rungi nyo sama seorang tasiro darah mentuo menanga busama kamarungi terato siwu ba alui-alui. Ko nak kanduang bujang busama semenjak mama barangke pada hari tadi mentuo tak lama kini tinggal seorang tasiro-siro nak darah mentuo raso bantu nak diate anjung. Diate nak kanduang lalok samo do mentuo mola kini bakato mudo rambu sama dedek dia po mentuo kini pasir dia po mentuo kini joka manakan mentuo langalo mentuo satu bangi mola budo rambu sama indak katangguang bangi atio kurang aja bana kato mentuo indak bau tak mentuo coba jantuang cuy itu kato rambu sama tapi kok gigi jo mentuo kanak lalok jo ambo kini iko nang kato kanda ati cubo ambi ayi jo gale neng kie latak jo timpurong cuy itu pulenta rambu sama dimintuo kenaro menanga kato cukup itulah diambil aye kada pue cie nelatak nenjo gale cie nelatak jo timpurong bagage mintuo kamambau hinda katangguang sana ngati mintuo cuy itu kato saman sotu nyuajekan kamu do rambu sama ko bedanya di mintuo kini beda nanti puruang nenjo gale indak ba beda na aye kini iyo lapas ye mintuo kini ini yo tuane indah bau tak rupanya mintuo ambo dengan mintuo dan kato kena jale ndak ado beda di mintuo la jale cik o timpurong la jale cik nenjo gale indak ba beda kato mintuo iyo lagi lo mintuo kini la mintuo sase hanya patakan kandak mintuo kini ndak ketangguang bangi hati mintuo diambil batu neng kabawa lamari kaco lanyo paca diambil pisau neng kadapur kasunan tabalanyo buka cuitu bana sama sotu hati mintuo indak lape Genari semalam itu malam badarok mula siang candoknya hari alat tabayang pajak di gunung menjala pajak ketik gunung cuitu bana saman sotu indak tuetong panjang bana residen dari Bangkaulu sadang balai tangah lawi kita antikan mintuo neng gilo dulu kini nama mak kita sabut menangis seden di halaman oto pramai rangkan di balakang tando mama lah pulang membawa barang gangale oto enei satu nampak oto tagak dia laman bakaja mintuo menurut mola suaminya labangka mato mintuo di manangi alun sampai mola nama mak turun otono sonsong di mintuo sekali konde mola di tuan junjangan namboyo pada sobana kamanakan tuan sapa nyingga tuan ke kota Bukit Tinggi nenawaknya ajak kawin indak namu awak kawin nenjoi nyoman paca-paca lamari kaco kok tampek tidur kita kok kasulah tabusai sama sekali yo badago kamana akan konten apa
ketong lamu dorang busama katua tio mama kolelok cupo nantara laju disonsong juwo kini bagu lambe satu tibo di dako hadapan mama kandung tak ado tanyo batanyo laki kentapuk nenjo tanpa tarajang lah tibo pulo tungkuk lasuang kamanakan kane kaki de ula menangakan asuang bini biar dibunuh kamanang akan no tuan Sowanayo nak kandung indak denaso de yuange karigo oh nak kanduange Hondei pipi sinanduang makan padi hindak denaso nak buyang cupo iko sapa nyingga mama kok pai mintu ka ngajak kawin hindak manusia kok waang kini barang ke angan janggadang kok lamong tagak disiko batukan mulaki ini yona tangguang letak rambu sama lama makan tangan lah ijo-ijo badan kasadonyo barangke mudo rambu sama ditukar baju buruk lamu sagalo pakaian dia gie di mama kandungnya minta abi kasadonyo maem tuang le baju buruk kanyo simpanyo ko indak babayo rambu sama jo apoinyo ka babaju sarado ne baju nyo agi di mama kontan tapaso nyo minta abi baju diminta suruh barangke talita talete-lete nembak kacang menjalang junjung talita taele-le candoanggang kamang ujo gunung cuitu bana sama sotu badan taraso sakit-sakit di mano nasi kadiminta do siapo piti kadiminta cuitu bana sama sotu indak ketangguang ibu hati kamano badelema kamangadu dole dek lamo rambu sama bajalan di kota Padang dek muju ado tibo dinyo ado dahulu kawan samo gadang samo tamat SMP nyo kini banamo kini si Amirudin tinggal di kota Padang ruponyo batukan nasib padoinyo dapet tadorongnya kana muju ibu sama tadorong kanan malang dek kawan dan sobat karit inyo takana manso dahulunya dole cuitu bana sama sotu dek kawan intin saja dahulu mencalik mudo rambu sama ye matot badare-dare cuiko bana nasib kini
Ho siapa bana kemenangan kawan kini mangkuk cuitku kejadiannya indak tabado sakit badan kawan. Delamu bana sama so itu kini cuitu di kawan ambu mencalik sakit badan diri kita barangkit ke rumah sakit ku adon luko kita ube. Kalau cuitu kata kawan kok pai kita ke rumah sakit dituju masakit jati nyo barang angkit lagi kanduang karuma lasaki tuane barangke cando deninyo nembadu kalau nembujang amirudin nama make sedem parabadi jo itu inyo ke rumah sakit cu itu bana sama sotu dan sobat karit inyo bana satu tibunyo di rumah sakit batik na luko lah nyo ubek cu itu bana sama sotu lah sudah ubek kaba ubek barangke pulang rang busang ama de tuan anai hati bo di rumah si Amirudin kini cuitu ibu sama laki kini cegak bana joambo kini salamonyo cuitu kato Amirudin bakadai ketek-ketek kita kini. Kalau cuitu kok mata rapapan ditara mangkok dibalik. Kalau cuitu kawan kabakan ambo manurui anyolang hai betuan Salamu deninyo nendisi nento etong kanari to bilangkan pakan anak menjalanginyo 10 hari di rumah kawaninyo lah cegak penyakit sadokan tangan lah manggale samo jo Amirudin kok painyo samo pai kok pulangnya samo pulang sanang lah hati sakuti kotu. Ko jampang mola bulan katibo ko lebara sakit kita busamai kita berangkit pulang ke korong kampung ko calik mande kita sorang-sorang cuitu kato si Amirudin lasana ngati rang busama dapet bakawan nelo bang anak tuan Delamu lambe cupu itu keninyo manggale nembadu saili samudi dan ninyo kini salamu busama tinggal di tampe Amirudin indak katangguang jua balik tanamano nambarasaki antana mano nandingin surek tantangan mangkok cuitu nanyi pancarian la 20 oto para bang haji tuan Laduo lauto parabadi lasana ngati abu sama ala sabulan ninyo disinan anak menjalang 2 bulan nanari samalam-malam itu patang kami itu malam Jumat tibola mimpi kami Rudi
Apa nambuwa mimpi amerudin aso cumpiang bungo nalapata rumah nangadang lata panggang mimpi sampai nyota singinta hari siang cerita nyobu buka tuane rambu sama elok mimpi malam tadi mimpi sampai anggota cinta apa mana mimpi amerudin raso suncang bungo nelapata rumah nangadang latapang anggang acu itu buah mimpi ambo dietong etong mula mimpi semalam tu itu na mimpi paling kababayo nan di tangan diambil orang komalai Nah, di tangan koma diambil orang kotak babalik kita kini malu kita di korong kampung cuy itu kata Amirudin besok pagi kita barangkit cuy itu kata kawan kini koma makai lah bujang kini samu santiang memakai kita samu elok jose dan perabadi kita pulang dole. Katonyo sampai sama so itu le cocok peretong nambah duo ka manuju korong jo kampung besok pagi keninyo ka barangke baduo jo kawan ninyo kini kota Padang suek kanyo tinggalkan maninjau kampung kanyo adang cuy itu sanang hati kini indak tabado sanang hati dole. Tentu hari badarok malam memang badarok siang lah siang hari tolak takkan jam 7 pagi nyo kabarangke kemeninggalkan si kota Padang kemanjalan kini si maninjau tasirok lah darah kadang-kadang rason dekan duang olah kamalai mau tuane Belam-belam sama so itu barangke inyo jam 7 pagi dari kota Padang ke menuju daerah si maninjau lah barangke keninyo sama pulang laduo to perabadi nyo pangai de tuanai orang paulai bajaga ampiang-ampiang karimbo dalam padi dari jauh nyoba sarang ampiang-ampiang katibo dema di maninjau kini ampiang kadakok kanyo jalan ke jarak kampung kanyo tampul kiro-kiro kan 5 kilo lai dek Malang tak dapet kanyo tulak dek Mujur tak dapet kanyo rai
nampakkan orang kini bersama-sama bantu-bantu orang kamanyalang si mak tua pakai suncang kini yo nak daro. Ado sarato marapu le ampiang kadakok-dakok nak daro kini. Oto nang kini balambek-lambek dibuka kaca oto dulu. Menyibuk kini muda orang bersama rupa-rupa gadis Subaidah dan awak punya yo nelang amo de tuan nei. Satu baranti inyo disinan memandang gadis Subaidah sama tapana kadunya. Satu lah jale rupa rambut sama bagolek sekali gadis Subaidah tak tahu di dirinya kini. Lai bukan orang nan banyak ko mapai mangantakan dia po ko mana daro kita kato nani ko mungkin panjang kane pakaian nang kato iko yo panjang pulo kane pakaian nang kato nan tua mungkin kok kane pada pe orang cuy itu kato nan tua manjawe ko maji tulikan bukan panjang kane pakaian ado panjang mencali rambut sama tuan nei. Cuy itu nang kato orang nambah Nikola jalan pasabangko cubo bapa di Subarang. Ikola kaset neng kaduo sanang-sanang lasana kamandang. Indak toetong lay panjang bana ala barangke deninyo pulang tibo di rumah Amiruddin. Malape litak rambu sama sinan indak ketangguang litak badan di mana pandan kata latak bakape tumbuh di halaman. Oh di mana badan tak kalitak nan lape nan diagak nan di tangan maem. Kalau cuy rigo-rigonyo namun badare itu gali padi. Kalau cuy ko agak kaonyo kasan sejuo badan diri. Cuy itu kato rambu sama atindak kasan yang lain. Rasiden dari Bangkaulu sedang balai tangah lawi kita antikan mula busama dulu karajo mama kita sabui. Apo karajo mama kandung di karang surek sapotong dikiringkan ke korong kampung abana nanisi surek mama. Kok jampang pulang disuek bujang rambu sama anak kilako itu kini kurang aja kurang tarati sapanyingga ambo ke kota Bukit Tinggi mintuo kanyo ajak kawin. Kok jampang selamat tibo inyo di rumah tak ado tanyo batanyo tolong labun welauni. Ola anak kila ko tuane. Odang adek kawan si Amiruddin malam beko ambo kawalik pulang tapi ambo tak masuk siang. Biana nambo masuk nerak malam cuy itu kato niat
hati. Cuitu lami nak dalam hati nak katangguang sanang hati kok piti mola di bawa dulu katuak kena adik kontaninyo banamo gadis sainat. Oh barang perhiasan lah dibalikan pulau tabek kena adik seorang kini tak ada situ kakak lain si bonsu indah beradik lain. Acu itu niat dalam hati cukui alat pakai katuak dia kanduang tuane dek lamu lambe cupo itu indak torantang panjang mana. Hari memang badarok patang jo kiro kan hari buku 5 patang anak manjalang buku 6 tentu hilang mula apa jadi guna. Hari tentu badarok malam jo kiro kan hari buku 8 malam kabaran ke inyo menuju rumah buruknya baabana ke buruk rumah bu sama. Enggak ni buang lantai pun ni buang jenjangnya pula resulu atau nan daun si jilalang. Cuitulah bansat di nanggari cuitu bana malang perhatian indak toetong panjang bana tinggalkan rumah Amiruddin menuju rumah kanduang inyo. Dek lamu kaninyo nendi jalan indak torantang panjang bana buku 8 tibu di rumah buruk dimbo yo adik bagulambe. Ho dek kanduang o gadis sainat ho bukakan pintu yo dek kanduang ikolah kangang ngakak nelati. Ibu dek tangaran suara ya anak kanduang ya anak kanduang marenta ayah kanduang inyo alala pulang anak cilako membuat malu tudi kampung orang diambil sekali santuan pintu dibuka pintu tu lambek-lambek mangko maulu rambut sama 2 buah janjang kata tingkek talola tibo di kapalo balung bujang yo ma. Orang busang mau nak kanduang hindak kata angwang pakai nyobun mati yo i bapak kanduang pado ribi oba ye lapang adi pado pandanoma leto dan pado idui amboyai dia lama ati pado bang adan yoya manang guang song orang oayai mamaki adik kanduanginyo bonsu jo ama yona hindak menaruh ibu ayakini doyang kabake kangaka oh ya kanduange ya kanduange
bari duit lalio sekali kini. Kok gampang mati syuk bapak kandung. Yo siapa le ambo katinggal. Yo siapa ambo kamangadu. Cuit tu ngasih doya. Ho badan ambo ya kandung ya kandung. Biar bapa dia mola dulu gadanglah aye yo na tanah kampuang ampa lumode dona sanjorayo nak kandunge mati lah nak kandunge honde kok gampang mati nan seorang kok biar kehilangan talu ayam cie padu buat malu nak di kampung orang nyulang nyanyi sekali lagi mako manggapai talo tiboyo tak ada manggari lagi ado di belakang kini lubang pisang di elo bujang ka lubang pisang tuane gadanglah air di tapian nyanyi batondo kamu aro cuitu jai ayah kapado badan bunuhlah kami doya honem baduo cuitu kato nang gadi sisainan mama kiak gadi dalam bilik entah isak menangi-nangi kemalambui-lambuikan badan mencalik nasib kakak kangan duang detuanai Katonyo sampai samanso itu dia lobu sama ke dalam lubang pisang. Sangko hati bapak memanglah mati cuy-cuy kane talo. Tapi keninyo ke batuan halapulo. Semua meminta kepada Tuhan. Meminta nyo kepada nan satu nan awak tak ada kabasalah dek kandak sadang kababari. Hari memang badarok siang juwo kiro kenari buku ampe parak siang mencaduk busama di lubang pisang merangka inyo bagu lambe dek lamo lambe samanso itu dek bapak mujo lai kata kicu sadang lalok lama joman dek kandung dimbo wadik bagu lambe oh dia kandung gadis sainap simpan lapiti nasade koko na barang tu adik kandung dan sampai dia tahu bapak jo mangade do dia kalau cuy itu kata kakak tarapapan di tara mangkok di Bali mailuk padi suik di Subarang. Kalau cuy itu kakak katokan setitik kambo lawitkan sabingka kambo gunuangkan sampai suik sampai kini. Gunung Kulan Komadai sudah telelang rajo di ulu manobati guno kakak kandung tak kailang maka disimpan di buwe mati yodai.
basudainya timbang tarimu jo kakak kontanyo kini busama barangke ke rumah kawannya hari memang badaruk siang kiro kenari labukuan pagi pura-pura sajo indah tang tuane kato sampai samanso itu bakato gadis sisainan onde bapak kanduang ambo kini sampai hati yo bapak memunuh kakak ambo kami baduo kakak baradik sangko bapak kaidi salamonyo ko jampang pendek umur bapak jo mande jo siapo kami kati Indak menjawab kini bapak kandung memang dapat asuang pitana dan surek tiba di kota Padang anta indak anta puniyo nang kato bapak bersama layo pulo. Adik lama lambek suku itu residen dari Bangkaulu Sadang balai Tangalawi. Kita antikan bersama dulu kini mama dirantau kita sabuk tuanai. Apo karajo de mama kandung semanjak bersama barangke meninggalkan toko negale ampiang maelo suri indak kananyi bantu gale. Di mana namu gale kananyi nampadi memang di sisi joi lalang cuitu bana sama sotu makin turun mula pencarian. Dek lama lambe masuk itu indak denetong bulannya kini cukupkan kini hari 7 bulan. Labi toko nan sa pintu bertambah sabulan lai abi tajua kaduonyo jatuh mula ngarep landekan doangai olah mama neng kayo yo baru takana kecik mama cik mungkin gajala kamanakan kontan mungkin kamanakan kotak basalah cuy itu nanang pengana mama dicari mulai lijo mudik kamanakan ka dicari sangko hati kamanakan lamati pulo sangko bapaknya lamati pulo inyo batanang mola kini di mano dan inyo ka batanang inyo di rumah kang awan de tuane kok tak jadi sabayan nangko ini beratak baju dalam kain nyolipe di mak tuonyo. Ko nak basuo kamanakan tau niko mukan karata gumi jolangi kamano inyo kadisi go kato sampai samanso itu indak torantang panjang bana sadang de untung mula mama kandung sikinggakan dolunya sadang mularat to etong karajo orang busama nanari sangari itu bakawan busama gadang indak torantang panjang mana to etong nasib gadis rubaida indak talok kini mana anati mencalik busama sudah pungulang de tuene
Kato sampai sama sui tu de hari samalam itu sabe inyo kamanyalang maktu nenda ulu tapi tak jadi sampai niat joati. Latabi pangana gadis rubai datang tu marapulai kapulang oleh. Benamo mo lagi tulikan tui tulainya sama so tunanari ketiga malamnya pulang ditulikan tu menuju rumah mola adik kini menujulah rumah gadis Rubaida sanang hati lan sama so tu raso kasanang pulang ke rumah bini satu tibo di rumah nangadang cuy tu bana sama so tu Rubaida lari ke anjong tinggi nyopunti pintu anjong tinggi tak dapat masuk ditulikan tu apa kadayo ambil lubang sekali ombak tibu laka mabuknya di bandang sangang alai sadang pagun orang nampunya ti botuene lambe masuk itu kiro kanari buku 3 patang mencari mola Sulbaida parangai cupu itu indak toetong panjang bana bakato mande Sulbaida onak kanduang minantu ambo kini basabati dolu samantaro mukenyo dalam sakit bana. Kalau cuy itu dekat to mandi ambo manuri tentang itu pabilo hari dapat ambo pulang biar ambo tunggu sampai tak akhirnya main. Lamo lambe masuk itu indak torantang panjang mana tipak dek gadis Rubaida tentu hari batuku malam dan hari semalam malam itu pulang juga keninyo ditulikan tu sangkuati kadape mula nanyik kate rumah sangko kata buka pintu bilik nan dalam cuy tu bana sama sotu nangadi diimbu tak babuni tak adoinyo kama jawat anta bapadi di subarang anyui batondo kamuaro ba alamande kini kabatenggang anak indak de kababuni kadimbu cuy tu bana sama sotu ari badaro malam yu malam badaro mola siang la siang candonyo hari diambil aluka bawa diantak pintu anjong tinggi tabuka pintu landekan wangi holakan lalu tuan tabukalah pintu kasadonyo barulah masuk mendekan duang calik nanggadi sadang maunjia panjang bantukan orang kalau lama bantukan orang tak kalau bana dibuka mola kain panjang sale dicalik suuk joki daki otaganang darah dikang asyik Bengapo kini kawan main catur babelok jalan kamaninjau di mana darah nak katakanang dia cek kasut tapi lama suit ujung pisau mai.
Namunnya kini batanam padi silasi mungkin nindak kalantai. Namun Subaidah mamunuh diri kasih jobu sama mungkin tak sampai. Kau tak santai pambandi kujirat dan sulit dan di bandalan teken juga mungkin tak sampai ku atik doya dia kira ditunggu yutun. Katanya sampai sama so itu indak torantang panjang bana di gua lah tabu melakini tandokan gadis Subaidah sudah mati. Hola barim pun orang bidatang dari Ili datang lakini dari Mudi iolah datang pulau samula bakumpurang kasadonyo nendi ladang datang ba arang-arang. Honen di sawah datang ba lulu-lulu cuy tu bana orang lapai dia. Dapat cerita di busama manso Subaidah lama ngamuk diri cuy tu bana sama sotu. Onde kawan si Amiruddin Subaidah sudah meninggalkan kita calik kini bersama-sama. Indak basobo ambo kini putui hati kita dong.